Hal unik yang pertama, pingsan karena batuk. Kondisi pingsan yang disebabkan oleh batuk ini sebenarnya jarang terjadi, namun benar adanya ya. Jadi, pingsan yang disebabkan oleh batuk ini sebenarnya kondisi yang situasional. Jadi, hanya terjadi saat-saat tertentu saja, seperti ketika kita batuk terlalu keras. Saat kita batuk terlalu keras, ada refleks yang berlebih dari sistem saraf otonom kita. Dan juga ada hipersensitivitas dari sinus karotid yang ada di leher kita. Fungsinya untuk mengatur tekanan darah dan denyut jantung. Nah, ketika terjadi, maka denyut jantung biasanya akan melambat dan tekanan darah akan tiba-tiba menurun. Nah, ketika kondisi ini terjadi, maka aliran darah ke otak akan berkurang. Kemudian terjadilah pingsan.